Tant qu'on n'a pas croisé le message des sages traditionnels, des sages de l'Inde, des sages d'Orient, des sages de toutes les traditions, tant qu'on n'a pas rencontré la quintessence de ces messages, c'est-à-dire ce qu'on appelle la non-dualité, eh bien, on n'est pas informé, on n'a pas d'appui qui nous permettrait de sortir de la perspective proposée par la société, par tout le monde, une perspective qui nous situe dans l'espace et le temps et qui nous présente comme des individus séparés qui sont nés à un certain âge et qui sont voués à mourir, hein, nécessairement, comme toute chose temporaire. Ça, c'est la représentation ordinaire de notre condition, et elle semble absolument évidente. Toute personne de bon sens, j'ai envie de dire, la partage. Euh, et donc, il n'y a aucune raison, à moins d'être un peu délirant ou d'être un peu fantasque, d'imaginer qu'il puisse en être autrement. Mais si on a la chance, extrêmement rare finalement, mais peut-être aujourd'hui plus accessible et plus fréquente, si on n'a pas si on n'a pas la chance de croiser le message de la spiritualité ou de la non-dualité et d'en être touché, d'y être touché, de réaliser que ça concerne un élément absolument essentiel de notre identité, et que ce message est absolument unique. Ce n'est pas un message de plus, ce n'est pas une information de plus. C'est quelque chose qui se résume à peu de mots, même si les mots peuvent être nombreux pour répéter, pour revenir au cœur de ce message. Le cœur du message est très simple. Il est simple, mais il est paradoxal. Donc, d'un point de vue ordinaire, quand on n'y est pas préparé, qu'est-ce qui entend ce message? Le message est entendu par le mental ordinaire. Et quand un message paradoxal euh, est entendu par le mental ordinaire, il réagit tout de suite et il objecte. Il dit non mais attends, mais de quoi s'agit-il? S'il entend quelque chose qui n'a rien à voir avec tout ce sur quoi il a basé son existence, le mental objecte légitimement pour sauver sa propre construction, sa- pour protéger l'histoire qu'il a développée, qu'il a balisée dans le temps. Euh, et, et alors, oui, voilà, il se trouve qu'il y a un message, il y a un message éternel de la non-dualité, de la spiritualité, et que l'on retrouve dans le christianisme, hein, qui dit que le monde extérieur n'est pas la totalité de ce qui importe, enfin de ce qui est, loin de là, et que nos sens, l'ouïe, les yeux, la vue, et tout est en nous, tout est fait pour nous tourner vers l'extérieur, pour nous soucier de l'extérieur, pour être attentif à ce qui se passe autour de soi, dans un monde complexe, qui n'est pas infini, mais qui est très vaste et surtout qui est archi occupé. Je veux dire, on est très nombreux. Et donc, la question du mental, après avoir posé que ce monde existe, que ce monde est limité, que ce monde il est extérieur à nous-mêmes, donc il est une sorte de... il faut s'y accorder.
Et il faut s'accorder non seulement avec le monde, dans sa spécificité, avec le froid, avec le chaud, avec la nourriture, avec les animaux, comment faire, avec, mais aussi avec les autres, s'accorder avec les autres. Et quand on dit s'accorder avec les autres, c'est pas est-ce que j'aime mon voisin, apprendre à aimer ou apprendre à l'envoyer valser s'il m'ennuie. C'est pas seulement de cet ordre. C'est évidemment, c'est évidemment trouver sa place dans ce monde sur le plan social, parce qu'il semblerait que la grande affaire de l'individu dans le monde, j'allais dire dans le monde contemporain, mais il en a toujours été comme ça, c'est de parvenir à trouver une place dans un monde où les gens sont affairés, et dans son très grand nombre, et affairés à travailler, et donc le sens de l'existence semble être le travail et peut-être la procréation, fonder une famille, etc. Mais dans ce monde en surnombre, le travail manque en quelque sorte. Donc les individus, un grand nombre d'individus se trouvent désœuvrés, se trouvent au chômage et sont laissés à eux-mêmes. Alors ça, on l'apprend. Ne sois pas chômeur, mon fils. Arme-toi, prépare-toi. Ça va pas être facile pour trouver ta place, etc., etc. Et donc on est branché là-dessus. Et puis, ça semble être absolument évident, et c'est pas une mince affaire. Et puis on peut croiser comme ça, incidemment, un discours qui nous dit tout autre chose. Le discours de la spiritualité, le discours de la non-dualité surtout. Quand je dis spiritualité, c'est pas la spiritualité de la religion déiste, ou qui parle de toute autre chose que je mets de côté, que je respecte, mais qui n'a rien à voir avec le message que j'évoque. Le message que j'évoque est très simple. La théologie, la religion avec ses interdits, etc., est quelque chose de complexe. Mais le message de la non-dualité, qui est le message de tous les mystiques, de tous ceux qui se sont tournés vers l'essentiel sans recourir au rite et à la religion, ce message dit une chose simple, c'est que l'individu que l'on pense être, le sujet pensant, prêt à s'orienter dans l'existence, n'est peut-être pas une entité aussi solide, aussi séparée des autres, aussi limitée dans, même corporellement, pas aussi limitée qu'on pouvait l'imaginer, et pas limité du tout finalement en essence. Donc il y aurait une sorte d'essence de l'individu qui rejoindrait l'essence du monde. Et cette essence n'a rien à voir avec tout ce que l'on perçoit. Les sens, je le redis, sont tournés vers l'extérieur. Donc il est légitime de considérer que le monde est extérieur, il est à distance, et que moi je suis, en tant que sujet au centre, je suis un sujet qui perçoit le monde extérieur, avec lequel je vais tenter de dealer. Et il y a une distance infranchissable ou difficilement franchissable, et qui peut être une distance de confrontation, une distance où va s'insérer le jugement, c'est-à-dire si la personne que je croise est à distance de moi, je la scrute, je la jauge, et je la juge. Euh, hmm, ou je m'abstiens de la juger, mais le jugement est dans le mental, il est au cœur du mental. Le mental juge toute situation.
bonne, mauvaise, propice pour soi ou pas. Et de la même façon, le mental juge toute personne. Cette personne a l'air sympathique, cet autre écarte-temps, etc. Celui-ci, c'est un farceur, etc. On, on- on saisit quelques signes de la personne qu'on ne connaît pas, et à partir de ces signes, le mental fait un portrait imaginaire et appose une étiquette, bon pour toi, ami potentiel, ennemi, personne à éviter, etc. Et ça, c'est pas très agréable, n'est-ce pas? Le message de la non-dualité, pour y revenir, dit tout autre chose, dit en essence, c'est-à-dire dans ce que l'on est profondément, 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 et non pas en apparence, eh bien, nous sommes la même chose. Nous sommes identiques. Nous sommes une seule réalité. Ça paraît absolument fou pour le mental. Nous sommes une réalité et cette réalité n'est pas un objet, n'est pas un phénomène, n'est pas quelque chose qui est né à une époque et qui va mourir à une autre. Nous sommes une même réalité intemporelle qui n'a rien à voir avec un objet et que donc je ne peux pas percevoir, car je ne peux percevoir que les objets qui sont à distance. Percevoir ce qui ne serait pas un objet et que je suis moi-même, c'est difficile, n'est-ce pas? Si j'essaie de percevoir comme à l'ordinaire, je vais avoir du mal. Il va falloir que je me dédouble de moi-même et je percevrai à ce moment-là un objet à nouveau. Donc, l'invitation essentielle de la spiritualité pour réaliser cela que nous sommes, s'appuie sur le retour de la conscience, le retournement de la conscience. Ne percevez pas à distance ce que vous êtes, vous allez percevoir des images de vous, des portraits, des représentations. Tournez, apprenez à tourner, et c'est pas facile, parce que tous les sens, une fois encore, et le mental se tournent vers le monde, vers l'extérieur, et vers les problèmes du monde à résoudre. Donc on est constamment tendu vers l'extérieur. L'invitation de la spiritualité est de retourner à 180 degrés l'attention. L'attention qui d'ordinaire est posée sur les objets, vous avez compris. Retourner l'attention vers cela qui perçoit. C'est une opération inhabituelle, extrêmement simple finalement, mais tellement inhabituelle que le mental peut comprendre de quoi il s'agit, mais néglige la chose. Qu'est-ce que c'est que cette affaire? Inutile. Le mental ne s'occupe que de l'extérieur, ne veut rien savoir de ce qui se passe à l'intérieur, s'il se passe quelque chose. Mais surtout, le mental n'est pas apte à percevoir la nature que je dis être peut-être universelle et la même pour tous et pour toute chose. C'est-à-dire quelque chose qui n'est donc pas un objet, qu'il est difficile de nommer, et qui serait le fond du fond du fond de toute chose, l'être des choses, quoi. Alors, comment faire? Déjà, en parlant comme ça, très vite vous sentez que ça fait écho nécessairement à une intuition. Vous le saviez, quoi, je veux dire. Vous le saviez, j'apprends absolument rien dans ces vidéos. Je réveille éventuellement, comme toute personne qui
qui transmet à nouveau ce message ancestral et puis intemporel, hein, quoi. Il y a plein de contemporains, évidemment, qui ne cessent de parler de ça. J'ai perdu mon fil, c'est pas grave. Bien sûr que vous voyez de quoi il s'agit, mais faut le faire. Faut le faire. On peut très bien avoir compris que il pourrait se passer quelque chose de révolutionnaire, qui changerait ma vie, mais totalement, et qui me ferait me percevoir complètement différemment, et qui menace même la représentation que je me suis fait de moi jusqu'alors. Cette invitation, elle est de retourner l'attention vers soi pour découvrir quelque chose qui serait un trésor. Le royaume de Dieu est à l'intérieur, etc. Ouh là là, est-ce que je suis prêt à m'occuper du royaume de Dieu et de ci, de ça? J'ai beaucoup à faire en attendant, je bricole à droite à gauche, je cours, je fais des coups, gna gna gna. Je vais d'abord m'occuper de ma vie extérieure, de la vie extérieure, de la vie événementielle, là, l'individu est le roi pour soi, il adore, c'est un grand plaisir. Même si ça génère beaucoup de difficultés, de frustrations, de complications. Mais retourner l'attention vers soi, on comprend peut-être la chose, mais on le fait pas vraiment. On le fait pas vraiment. C'est comme de s'arrêter. Arrêtez-vous et voyez. Ouvrez les yeux, réalisez, voyez. Que se passe-t-il en cet instant? Que se passe-t-il maintenant? Uniquement maintenant. Pas des problèmes extérieurs, pas le maintenant. Rapprochons la conscience, posons la conscience sur maintenant. Maintenant. Maintenant, maintenant. Pas demain, maintenant. Ce maintenant-là. S'il n'y a pas de problème à résoudre dans maintenant, et il n'y a que le mental qui présente des problèmes à résoudre. Maintenant, il y a rarement des problèmes. Alors, dans l'actualité, il y en a plein. Ok, c'est un scénario comme un autre. Mettons l'actualité de côté. Maintenant, y a-t-il un problème? Le mental cherche et trouve. Ah oui, il y a ça. Oui. Mais maintenant. Y a-t-il un problème? Peut-il y avoir un problème? Y a-t-il la place pour un problème? Un problème, c'est à distance. Maintenant, c'est maintenant. Maintenant, c'est sans distance. Ah. Il y a peut-être une espèce de paix, ou de pause, en tout cas, de tranquillité, de pause de mon agitation, de pause de la raison de chercher des solutions. Et je ne suis pas familier de cette pause, de cet arrêt. Et d'un seul coup, le mental me dit, oh là là, mais qu'est-ce qui se passe? C'est la grosse dépression. Il ne faut pas écouter le mental. Si vous écoutez le mental, vous êtes reparti. Hein. On écoute facilement le mental, on a l'habitude. On compte sur lui naïvement pour agir, pour nous en sortir, pour donner un sens à notre vie. C'est donc l'invitation précieuse de la non-dualité est de faire fi du mental et de voir. Et de n'être qu'écoute à quelque chose qui n'est pas mental. Donc le mental, il est rempli de quoi? Du monde, d'une représentation du monde, d'une représentation de soi, et d'une histoire, etc., et de concepts. Le mental est saturé d'informations. On évolue ordinairement dans le mental, dans le monde du mental, quoi. Et là, non, écoutons pas le mental. Oh. Qu'est-ce qui reste maintenant? Mettons le mental de côté. Qu'est-ce qui reste? Il reste quelque chose de fabuleux. Il reste une présence, on peut l'appeler comme ça. Il reste Dieu, quoi.
il reste Dieu qui n'était pas bien loin, hein. Il était là en nous. C'était ce silence conscient, euh, conscient éventuellement de l'extérieur, mais conscient de tout, conscient d'être. Ouais, conscient d'être. Conscient de cette merveille d'être. Et là, c'est un beau mystère, hein. C'est revenir à la conscience d'être. Non pas être un individu en prise avec des problèmes, mais le seul fait d'être. Et on voit bien que ce fait d'être, eh bien, il est identique chez tout un chacun, dès lors qu'on l'habite, qu'on le goûte, identique chez chacun. Il est plein, de, enfin plein. Il est plénitude, c'est-à-dire qu'il ne manque rien dans le sentiment d'être. Il ne manque pas, non, il ne manque rien. Il est beau parce que, ouais, je sais pas s'il faut dire qu'il est beau. C'est beau, c'est bon, c'est juste, c'est calme, et, c'est la sortie d'un monde quand même bien difficile, où j'étais moi-même mal barré en tant que personne prise dans le temps. Voilà, j'ai encore fait trop long, 20 minutes, 21 minutes, oh là là, je suis désolé.